Cuba's story weaves together many threads: sugar, revolution, cigars, and vintage cars. It's home to some of the world's greatest athletes, dancers, and thinkers, and has given birth to a host of musical genres. This small island has profoundly influenced the way the world thinks, sounds, and moves. It's also changed the way the world drinks, because the one element which links these disparate threads is the sweet pulse of the Cuban soul: rum. In Cuba today, rum can be found everywhere, from petrol stations to backstreet bars to the most expensive hotels. En Cuba, en el aire hay ron. The favorite drink of Cuba's many gods, it forms part of religious ceremonies and dances. It's drunk in times of celebration and contemplation, and seals friendship and romance. To understand the history of Cuban rum is to understand the history of Cuba itself. It's more than just a spirit. It's a distillation of what it is to be Cuban. There's an old saying in Cuba: sin azúcar no hay país. Without sugar, there is no country. And without sugar cane, there can be no rum. A las 6 de la mañana ya tocan la campana para levantarse, ¿eh? Ya los hombres empiezan a levantarse y van a cepillarse, a asearse y eso. Ya cuando nos hacíamos eso, pasamos por ahí por la cocina, porque ustedes vieron esta mañana y cogemos desayuno. El de pillín. El mío. El del gato. El danay. Lo que sí hay que adaptarse, porque si no te adaptas, te coge, como decimos nosotros, el gorrión, que es cuando uno empieza a extrañar a la familia, el que tiene hijos, que se pone uno medio melancólico y eso, y hay muchos que se van. Y ya de ahí nos montamos en el transporte y venimos para acá, para el campo. Y en el campo llegamos, ya desde que llegamos, ya tú sabes cómo es. Para arriba la caliente. No, viene para acá, viene Paquito. No tenga pareja, ¿qué va a hacer? No, corta, vas a coger con pareja hoy. Acabó ya, se acabó ya. ¿Quién está solo aquí? ¿Quién está solo aquí? Ah, míreme, mire. Está cerrado. Sugarcane has been grown in Cuba for hundreds of years, but it wasn't a plant indigenous to the Caribbean. The history of Cuban sugarcane actually began in 1492, when an Italian adventurer called Christopher Columbus persuaded the Spanish king to sponsor a grand journey of discovery to find a new western route to the riches of the Indies. On the 28th of October that year, Columbus arrived with a small fleet of 3 ships at what he thought was his intended destination. He had in fact landed on a large island, known as Cubaniscan by its natives, which lay off the coast of a huge unknown continent. Rather than finding a shortcut to the spices and silk trade of the East, the Spanish crown had in fact got its first foothold in the Americas. This was good news for Spain, but not for the Siboney and Taino peoples, or Indians as Columbus called them. They were swiftly wiped out by forced labor and by diseases they caught from the European settlers, though not before they had taught them how to grow and smoke a leaf they called cohiba.
which we now know as tobacco. In time, it would make the Spanish a lot of money, but not nearly as much as a tall grass Columbus brought from the Canary Islands on his second voyage. This grass grew exceedingly well in the island's rich soil, and within its stalk was something which would become known as white gold: sugar. Cuba's climate and soil is unlike that of any other island in the Caribbean and is perfect for growing sugarcane, which is high in sucrose and a combination of minerals which help to give Cuban rum its special taste. Much Cuban cane is cut by hand using the same method which has been used for centuries. This means the stalks can be cut low to the ground, where the sucrose is most highly concentrated. For 7 days a week, 5 months a year, the machetes sing out across Cuba's cane fields. It's hard, relentless work, and the men who do it have been immortalized in Cuban song, poetry, and painting as the patriotic heroes who harvest the island's most valuable resource and help keep its economy afloat. Vengo pa' aquí, pico caña y jodo a este y jodo a aquel y aquel me jode a mí y nos pasamos el rato. Ya es como las amistades que uno tiene, es como si fueran hermanos tuyos. Ya uno se va haciendo un hábito ya y cuando te pasa tiempo sin verlo, ya lo extrañas. Son cosas así, cosas que tiene el ser humano que uno hay veces que ni le entiende por qué. A mí tú no me buscas por el suelo, búscame en el aire o por el cielo. Unlike other Caribbean islands where cane had been cultivated from the 17th century, sugar only became a focus for the Spanish in the late 18th century. The massive and sudden expansion of the industry meant a new workforce was needed. This workforce was forcibly stolen from Africa as part of the Atlantic slave trade. From the 16th century to the end of slavery, over 1 million Africans were brought to Cuba in chains to labor on the island's plantations. These were mainly a mix of Yoruba-speaking people from what is now Nigeria and Benin, and Bantu-speaking people from what is now Congo and Angola. The late arrival of this relatively homogeneous group meant that more of their languages, rhythms, and religions were retained than in many other parts of the New World. And these rich traditions would go on to form one of the foundations of Cuban culture. Slavery was only finally abolished on the island in 1886, and modern-day Cuba is still alive with this African legacy. The songs of the ancestors, passed down through generations, still ring in the air today. Their memories ensure we do not forget. Tilan, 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 la campana está sonando. Tilan, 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 vamos Congo pa'l ingenio. Este lugar era la finca de los esclavistas. Primero esclavistas franceses y después fueron los esclavistas españoles. Aquí estos son los barracones donde dormían los esclavos. Aquí ellos cantaban sus mambos, sus tradiciones, a sus espíritus, para que los ayudaran a vivir. Ellos picaban la caña, la cargaban en carretas y ahí hacían el azúcar. ¿Me entiendes? Vamos Congo pa'l ingenio, vamos Congo pa'l ingenio. Tilan, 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 la campana está sonando. Tilan, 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 vamos Congo pa'l ingenio. Vamos Congo ganga mío, vamos Congo pa'l ingenio. Los españoles vinieron a este país para hacerse ricos. Muchos hicieron con el azúcar. Primero esclavizaron a los indios. Y después, como los indios no aguantaban, entonces llegaron a buscar negro al África, porque el negro es más fuerte para trabajar. Siempre bajo el látigo, porque vaya, no nos trataban como personas, nos trataban como animales. Éramos animales, ¿usted me entiende? Siento cariño por esto y a la vez siento dolor, porque aquí murieron nuestros ancestros, nuestros negros, vinieron del África, bajo el látigo del mayoral y del arriero. Ay, cuando yo llego a mi lembe, lembe, lembe. Palo is an Afro-Cuban religion that comes from the Congo. Paleros believe in the importance of worshipping their ancestors, spirits, and in the strength of nature from which they gain healing powers.
They've always used alcohol in their ceremonies. Since their arrival in Cuba, they have been using aguardiente, a spirit made from sugarcane. Nuestros ancestros, que ahora son espíritus, que muchos trabajamos con esos muertos que murieron ayer, tomaban aguardiente. Cuando ustedes brindan aguardiente, se ponen contentos. Entonces nosotros trabajamos le damos aguardiente a los espíritus, que es el verdadero malafo de los Congos. Malafo, aguardiente, malafo puto. Qué rico está. Paleros also make an incredibly powerful drink they call chamba that is designed to move the spirit. It's made with hot peppers, garlic, and aguardiente or white rum, and some even use fire ants, shark's teeth, or gunpowder. Un poquitico, Un solo golpe nada más. Sí, un solo golpe. ¿Cómo está eso? Ese es bueno y fortalece el espíritu. We've got a kind of natural propensity towards alcohol, towards fermented products, and I think all mammals have that. Alcohol is, if used sensibly, a social lubricant. It binds people together. It allows people to socialise, and part of that aspect, I think, is coming from a very, very early notion of distillation as being magic. All alcohol starts life as a sugar-rich solution, like fruit juice. When yeast is introduced, it feeds off the sugar, producing alcohol and carbon dioxide. In this way, grape juice becomes wine and apple juice becomes cider. However, much above 10%, the yeast gives up producing alcohol. So to make a drink stronger, you need to heat it in a still. Since alcohol boils at a lower temperature than water, it's released from the mixture as a vapor on its own, and then condenses and is collected. This liquid has had many names: aqua vitae, the water of life, or aguardiente, burning water, hot to the taste and blazing with power. Early alchemists believed they had found the very essence of life. No wonder we call it a spirit. Vamos a ver si son verdad. Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver si son verdad. Es que mi mamá Francisca, 7 sayas. Vamos a ver si son verdad. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver si son verdad. Ay, para todos los Congos, vamos a ver. Vamos a ver si son verdad. Vamos a ver. Mañana para no te pese. Minga va a correr. Torera va como langojo. Minga va a correr. Venga, cucú, venga, como corre. Minga va a correr. Venga, cucú, venga, va como corre. Although they often had to operate undercover, African religions remained strong in Cuba. While Palo remained in darkness after slavery ended, Yoruba religions merged their secret rituals with aspects of Catholicism in order to survive in a hostile cultural environment. This created the syncretic religion of Santeria. Within Santeria, there are a number of divine beings known as Orishas, each of whom has a feast day on which they are summoned by the Santeros through music, dance, and ceremonial performances. This is usually accompanied by offerings of food, rum, and animal blood. Today is the day of Elegua. He is a warrior with a mischievous, young spirit, and so is believed to enjoy sweets, cakes, and rum. These and many other things need to be bought before the ceremony can start. Me crié con mi tía, que era santera, de 50 y pico años, tenía hecho batalá, y de ahí fue mi inclinación. De ahí mi esposa, mis hijos y todos los ahijados. Ahora vamos a ir al otro kiosquito de allí, a ver si podemos conseguir algo. Está cerrado. No es fácil. Generalmente lo que se tomaba los oriches es aguardiente, pero a veces el aguardiente escasea, es igual que el ron, pero siempre se le da ron blanco. El alcohol tiene un poder fuerte porque el alcohol purifica a las personas, le da alegría, le da soltura, le da la realeza de otro mundo. Todos los orichas tomaban ron
o aguardiente. Y entonces en la vida actual lo representamos a través de eso, del ron y el aguardiente. The role of drums is central to Santeria. The rhythms are a means of communication with the Orishas, each of whom has their own unique rhythm, which has been passed down through the generations. Sacred African music like this would evolve over time to form the rhythmic basis of Cuba's first homegrown, non-religious musical form, that fusion of Africa and Andalusia known as rumba. Aquí en la casa, cuando yo hago algo espiritual, mi hijo siempre me toca alguna rumbita. Ya después que cierro, ya. Esa es la tradición de aquí de la casa. La rumba ya viene como se dice... Como fin de fiesta. Como fin de fiesta. Ahora mismo están esos tambores ahí. Viene alguna amistad que sabe tocar. Viene y se sentó y empieza. Priquiti pácata, priquiti pácata. Entonces allá sale el chino. A cantar. Y ya se formó el rumbón. Cuba es muy musical. Musical acompañada del ron. Acompañada de ron porque ese nunca ha faltado. Nuestro país, Cuba embotellado, un rayo de sol atrapado, siglos destilados. En la historia de nuestro ron cubano, venga mi Cuba y verá, caliente como un sol. Venga mi Cuba y verá, el aguardiente llegó mulata. Venga mi Cuba y verá, el guiro está bueno, bonco. Venga mi Cuba y verá, dímelo ahora, verá, el guiro está bueno, verá, African traditions and African cultural influence can be found throughout Cuba, from dance to music and from dress to spiritual life. But boundaries blur as Cuba changes and continues to evolve. Just as the rhythmic patterns of religion morphed into rumba and then into son, so aguardiente changed from the ritual drink of the slave quarters into rum, the spirit of Cuba. Así lo usamos. Rum and rumba were to become cornerstones of the new Cuban culture. Y un hijo de Sarabanda pa' todo pide la che. Y por eso digo permiso y pido la bendición. Que Orula no se equivoca y pa' todo su bendición. Ache.
Cuba has absorbed many different influences over its history, but in the 19th century, the dominant cultural presence was Spanish. Cuba was the first Spanish outpost in the New World, and the colonists brought with them their architecture, language, culture, and traditions. Cuando me alienta el deseo divino de hacerte mía, no me destruye la incertidumbre que estoy pasando. Es que la nieve cruel de los años mi cuerpo enfría y se me agota ya la paciencia por ti esperando. Se me agota ya la paciencia. España dio mucho aporte a la cultura y se ve todo hoy en día. Yo pienso que está en la tradición de los bailes. Me gusta verlo, es bonito. Las vestimentas son muy espectaculares. O sea, dan un colorido español o gallego, cualquier baile. Es muy bonito verlo. The Grand Theatre of Havana is located in part of a building called the Galician Center. The original theatre was bought and expanded by Galician settlers to create a social center. Once home to the Cuban National Ballet, the theatre has become a symbol of Spanish cultural tradition and presence in Cuba. Oye, y como dice la vida, yo sé que me está grabando, que en el malecón de La Habana una toma estás tomando. Mira bien, que ya llegó Miguelito a cantar, ya llegó este gran sonero. Y aunque me encuentre en el muro, no me deprimo primero de aquí salieron los grandes. Y no te lo digo adrede, aquí también ha cantado el señor y cantó el señor Benny Moré. Pasó por el malecón de La Habana, y esto te lo digo aquí. Lo que hay que sentirse ahora, señores, mira, hay que sentirse feliz soñando. Díselo. By the 19th century, the Spanish were increasing the riches of their empire with the profits from sugarcane. As the sugar industry expanded, a new infrastructure had to be built, and Cuba became home to the first railway line in the Spanish Empire in 1837, a full decade before there was even one in Spain. Existing Cuban industries such as coffee plantations and cattle ranching were swallowed up by new, vast sugar plantations. At their heart were new factories using new technology developed in the Industrial Revolution, and this enabled sugar production to grow exponentially. The Spanish came looking for gold, and they ended up finding white gold, which is sugar. And this is how they got rich in the 19th century. This is what made Cuba the island it was. What's behind me? This fantastic industrial landscape that began to spring up. There's some sugar cane coming in now, and the stalks are going to be tipped into a big pit. They're going to be taken up and crushed, and all the juice is going to flow out. After the juice has been squeezed out of the sugarcane, the dry stalks are fed into massive furnaces which power the entire plant. The juice then goes into huge boilers where sugar begins to crystallize. To separate these crystals, the mixture is spun in large centrifuges. The whole process is then repeated until no more sugar will crystallize. What's left over is a thick, sweet, sticky mass called molasses. This was the waste product, and it was being thrown away into the sea until another use for it was discovered, one which ended up paying for the entire production process and making sugar an even more profitable industry. Los dueños de las industrias acá en Cuba les iba muy bien desde el punto de vista económico, pero tenían un problema, que eran los subproductos que se generaban de la fabricación de ese azúcar. ¿Qué se hacía con ellos? Los esclavos, los campesinos y la gente de muy bajo nivel
obtenían un producto que aquí en el Caribe se le llamó o se conoció propiamente hablando con el nombre de tafia, y es históricamente hablando a esta tafia a la que se conoce como el antecesor del ron cubano. En el año 1862, a partir pues de esa tafia, se da un salto cultural y en la ciudad de Santiago de Cuba pues nace un destilado diferente. Y es a este hecho al que se le conoce desde el punto de vista histórico como el nacimiento del ron ligero negro. Cuban rum really is born in the Industrial Revolution with the introduction of the column still, which produces a spirit which is considerably lighter in character, completely different to the heavy pot stills from the rest of the Caribbean. So what the result is this delicate, fragrant, complex, light rum. And that is really the revolution that took place in the world of rum, and it happened in Cuba. You know, this is where the modern rum industry starts. So, the sugar business continued to grow, and each sugarcane plantation soon had its own distillery, paying for the estate's entire running costs. The other source of income from this increasingly lucrative island was tobacco. Los españoles aquí fueron que fundaron toda la fábrica de tabaco aquí en Cuba. Se volvieron millonarios. Esto daba dinero. Esto daba dinero. Ellos todos se hacían ricos. Ellos eran los que manejaban la economía de Cuba. Las relaciones financieras, económicas y comerciales la tenían ellos en las manos. No fueron 2 años, fueron siglos y siglos lo que ellos tuvieron su dominio aquí. Nosotros vivíamos aquí, pero no podíamos determinar en cuanto a los problemas financieros, económicos y laborales de nuestro país. The Spanish are making a huge amount of money from Cuba, but they're still Spanish. They've been moved from their homeland, and then they'll probably go back to Spain again. But something fundamental begins to change in the middle of the 19th century. They begin to form an identification with Cuba. So it's this big psychological shift that takes place. And one manifestation of that is the fact that they begin to drink their rum. You know, aguardiente was for slaves. Ron is for Cubans. By the end of the 1820s, Cuba's sugar industry was more profitable than all of Britain's sugar colonies put together. It was also becoming increasingly dependent on its newest and largest trading partner, America. Sugar-rich Cuba was now a desirable prize. Unhappy at losing a significant chunk of the sugar profits to Spain, anti-colonial sentiments began to grow. Further emboldened by a growing sense of Cuban identity and ever closer economic links with America, in 1868, a rebellion began. On the battlefield, the Imperial Spanish Army fought against a fierce force known as the Mambises. Made up of disgruntled Spanish settlers and enslaved Africans, often armed with only the machetes they used for cutting sugarcane. The rebellion raged for a decade before the Spanish managed to suppress the insurgents, but only temporarily. The Cubans, who are forming this kind of national identity, are fighting against their Spanish colonial masters, and there's a huge war raging all across Cuba. And this being Cuba, there's always something rum-related going on. And in this case, it's a drink which is called canchanchera, and it's been drunk by everyone fighting on the nationalist side, you know, from Jose Marti right down to the humblest soldier. Con un cóctel mambí. Es posible que haya surgido hacia 1868, quién sabe un poquito después, cuando nos alzamos en armas y desde la manigua iniciaron nuestras luchas de independencia y se produce todo un levantamiento en armas de las distintas regiones del país y haya surgido la canchancha. También un excelente cóctel, refrescante, medicinal, afrodisíaco. Se preparaba con 15 mililitros de jugo de limón, 15 mililitros
de miel de abeja, 45 mililitros de ron, batimos enérgicamente, lo presentamos en un vaso al pacho y perfectamente lo podemos decorar con una rodajita de limón y llevar este cóctel Mambís a un cóctel más de barra, más para la época moderna. A disfrutar, para mí un excelente cóctel. Perhaps emboldened by the Conchantra, the uprising flared up again in 1895. The rebels were inspired and unified by the writings of revolutionary José Martí, who envisaged a new, independent and prosperous Cuba benefiting all society, white and black alike. Seeing an opportunity to establish a stronger foothold on the island, America finally entered the war in 1898, and in just 12 weeks, the conflict was brought to an end. Most Cubans now saw themselves as finally being free. Llegaron los soldados norteamericanos, empiezan a descubrir las cualidades del ron y empieza a llegar a Cuba también la Coca-Cola. Y surge este cóctel y alguien parece que en una barra gritó Cuba libre, Cuba libre. Y a partir de ahí surge este gran cóctel. The Cuba Libre is actually a mix, it's a blend of what the new Cuba of the 20th century is going to be like. A mí me dicen el Fogoy, el maestro de todos los niños. ¿Quién es el mejor alumno? Que le trae la cerveza. Este hombre que está aquí. Dice el profe que es el más malo. Cubano, lo máximo. No, tú no estás orgulloso de ser cubano, va a decir que tienes que ser ahora inglés ni nada. Siendo cubano me siento independiente. Un poco de trabajo, sacrificio. Pero no dependemos de Pero nadie. no dependemos de nadie. Simplemente el cubano lucha, se adquiere con lo que tiene, con lo que él lucha. Con lo que él lucha y así. Trabajamos bastante. El cubano tiene un espíritu de lucha, de combatir lo malo, de enfrentarse a lo malo, sin temor, el cubano. Hard work and resilience have forever been a part of the Cuban character, but so has community and a sense of fun. And Cuba has always found a way to keep the workers in the cigar factories entertained. Reading books over loudspeakers is a decades-old tradition that is also used as a means of educating the masses. Tolstoy and the works of Shakespeare have long been included, and in fact Romeo and Juliet was such a favorite that it ended up giving its name to a cigar brand. However, tobacco workers in this factory look forward especially to Thursday afternoons. This is when they take part in a singing contest in which participants compete for a bottle of rum. Es un honor para nosotros que se esté filmando este día cómo se hace un juego de la cultura acá. Vamos a divertirnos. Bien, ya viene el primero. Está aquí preparado Randy. Usted se me llevó la vida y aquí me tiene que se acabado copado en mi ser. Usted no sabe lo que es el amor y el miedo que causa la desolación. Usted no sabe qué daño causó, cómo ha destrozado a este corazón. Usted no sabe. Un Fidel que vibra en las montañas, un rubí, 5 franjas y una estrella. Cuba querida es Cuba, que la de gente la quiere más, que linda es Cuba. Tú le das trabajo al cubano, viste bien, come bien y la fiesta, ya tiene al cubano contento ya. Darse su trago, fumar, bailar, la rumba, el son, la idiosincrasia de este pueblo es compartir contigo una botella de ron, estudiando a Vicentico Valdés y yo a Benny Moré.
siento cubano con sangre gallega, pero sobre todo me siento cubano. La exportación de ron en Cuba es algo grande porque eso surgió del tiempo de los mambises. Iban a pelear que a veces tomaban y iban para allá con un machete en mano al frente de los españoles con aquella gente tirando tiros para acá y los mambises con un machete. Eso viene de aquellos años. Hay muchas historias lindas y el ron siempre estaba presente en todo. Nosotros somos el resultado del mestizaje del español y del africano. Y nuestro ron en la actualidad no es más que el resultado de diferentes tipos de mezclas y añejamientos. Mezclas y añejamientos. Por eso decimos que el ron cubano es un ron que tiene patria. Creo que sin él, sin su presencia, no seríamos nosotros. Se pierde la esencia de lo que somos como cubanos. La sangre, blanca, negra, china, colorada, somos cubanos. Viva Changó y viva Nuestro país, Cuba, embotellado, un rayo de sol atrapado, muchos siglos destilados. Esta es la historia de nuestro ron cubano. Esta es la historia de nuestro ron cubano. Que no suban por ahí, brinque para abajo, me rebala. ¡Asa! Yo se lo estoy diciendo. ¿Y qué tú crees? ¿Y qué tú crees? ¿Y qué tú crees? With the arrival of the 20th century, Cuba's population became increasingly diverse as immigrants from different parts of the world arrived on the island. Los españoles fueron los que nos hicieron colonia, pero también estaban los chinos, estaban los africanos, bueno, los ingleses también estuvieron acá. Entonces, las comidas, las bebidas, la música, los bailes, los colores de la piel, todo eso tiene que ver con esa mezcla étnica, esa mezcla de los abuelos, tatarabuelos y así hacia atrás, ¿no? Porque yo soy un negrito que me gusta la música cubana. Yo soy de Santiago de Cuba. Tourism was also on the rise, and the arrival of Prohibition in 1919 in the US created a boom for the young Cuban hospitality industry. Cuba, and specifically Havana, was now a destination where everything forbidden or frowned upon in the States could be indulged in. And it wasn't just for the elite. It was an affordable playground with bars, cabarets, and casinos. It was a decadent paradise just off the Florida coast. Prohibition fundamentally changes the way Americans drink. Instead of drinking beer, they begin drinking spirits. And they're either drinking them in speakeasies in all the major cities, or a lot of them are coming across to Cuba. But the drink they're beginning to consume over here is different, because it's made from this new light rum that Cuba is producing. You know, if you're stuck up there in a cold climate, you're wanting something which is big and heavy and rich. If you're down here and you're wanting to dance, that's the last thing you want. You want something which is new and light and fresh. Llevando la caña del campo a La Habana. No hay un bar en el mundo que sea capaz de hacer tantos daiquiri como hacemos nosotros. Tenemos que abrir el Floridita en tiempo, porque si no abrimos Floridita en tiempo, pues los clientes que están ahí pues te rompen la puerta. Porque hay muchas personas que viajan, vienen miles de kilómetros solamente para venir aquí y tomarse el daiquiri como una religión. Ahora te voy a explicar cómo se hace el daiquiri. Se coge la batidora, se le echa el azúcar, el limón, el marraquino y el ron. Se echa el hielo frappé y se bate en la batidora, se le adiciona el ron y se sirve en una copa de cóctel. Y el daiquiri de limón, quien se toma uno, se toma un montón. The bartenders at Floridita certainly gave the daiquiri a place of privilege on the cocktail map. But the original recipe was created several years before. Surgió en las minas de daiquiri, no había que beber, solamente limón,
hielo y ron y surge este cóctel ahí. Batimos enérgicamente y Maracaibo, qué lindo baila usted, Maracaibo, qué rico baila usted. Y a disfrutar del daiquiri. Those drinks are delivered by this new light Cuban rum, which is suitable for these cocktails, which a lot of are initiated by American bartenders who are suddenly out of work because of prohibition, and a lot of European bartenders who see an opportunity for employment in a city, Havana, which has got 7,000 bars opening. The one issue that this begins to create is the fact that there's less jobs available for Cuban bartenders. So that means they've got to get themselves organised. El primer club de cantineros del mundo está reconocido, así que fue el Club de Cantineros de la República de Cuba, que se fundó en el 27 de junio del año 1924. La ley seca hizo a La Habana la capital del cóctel, porque todas estas personalidades del mundo de la coctelería empezaron a visitar Cuba. Y nosotros, los criollos aquí, aprendimos mucho de ellos porque ellos trajeron su cultura de aquellos famosos cócteles neoyorquinos, ingleses y de otras partes del mundo, y ya nosotros teníamos nuestros cócteles cubanos. Y la asociación se organizó, creó su propio club de cantineros, cuyo objetivo fundamental era capacitar a los profesionales del bar en lo más desarrollado que había en aquel momento en la época, en cuanto a habilidad, en cuanto a destreza en el bar. Para mí, un cantinero es un artista. Un cantinero es un creador. Welcome to Florida here. Look at this. What am I standing in here? I'm standing in a blend of people, a blend of voices. The drink I'm consuming is a blend. The cigars are blended. The musicians that are playing behind me, it's a blend of different instruments. Bota lo malo a la mar, bota lo malo, bota lo malo, allá para allá. Ay, ay, ay. Un extranjero me dice, Teresa, ¿por qué la música de ustedes cubana gusta tanto en el extranjero? Digo, no, por la sabrosura, la cosa esta de nosotros. Dice, no. La música cubana gusta en el extranjero por su cubanía. Estos son espíritus de mis hermanos, de mis hermanas, de Maceo, de Martí, de Camilo, el Che, y de Fidel, que está allá arriba. Yo soy músico y soy percusionista. Si hay que tocar jazz cubano, por supuesto. La disfruto, la gozo. Hay que tocar música brasilera. Ay, qué rico. Pero cuando toco música cubana, no, ahí me pierdo ya. Ahí lo doy todo. Me siento en el aire flotando. Soy otro, tengo 20 años. No, pero si la gente me dice a mí, Teresa, ¿qué edad usted tiene? Yo tengo 80, voy a cumplir. Dice, ¡80! ¡Ay, pero qué energía! Pero siempre bueno, 1, 2, 3 traguitos. Eso te calienta la sangre, ¿no? Y no sé, por lo menos a mí me da más imaginación. Eso me da inspiración. Yo no soy muy tomador, pero yo me tomo 3 traguitos hasta empezar. El ron es la música nuestra.
En los años 50, 60, todo el mundo quería imitar la orquesta cubana. Va a decir que Cuba es una potencia musical y entonces ha dado muy buenos músicos, muy buenos intérpretes a nivel internacional, como Celia Cruz, por ejemplo, Vicentico Valdés, muchos. And the better the music, the bigger the party. By the 1950s, Havana had become the party town for American tourists. No, de verdad que esa época era nightclub donde quiera. Y un swing tremendo. Tropicana, Habana Libre, el Riviera. También estuvimos en el Riviera trabajando. Aquí venían Nat King Cole, 1000 gente famosa para trabajar en Cuba. La Habana tenía de todo. A la cama temprano, ¿qué va? A la tarde. Y siguen tomando ron. En mi juventud era una persona que le dicen mujereo porque casi cada 2 o 3 días tenía una novia. Aquí, cuando tenía 33 años, le simpatizaba mucho a las muchachas. Mi nombre es Orlando y este bar es visitado por mí desde el año 56. En las noches era muy divertida, muy concurrente. Había una vida noctámbula, pudiéramos decir. Cabaret, sala de juego en todos los hoteles, música, buenos restaurantes, buena comida. ¿Cómo pudiéramos decir? El dinero corría. When US prohibition ended in 1933, the mafia turned their attentions to gambling, and they managed to do a deal with Cuba's military dictator, Fulgencio Batista, which allowed them to run the island's casinos. This unholy alliance of the mob and the military was to rule Cuba for the next 25 years. Tourists continued to flood to the island, tempted by cheap travel and a unique blend of music, exoticism, and sensuality. Cuban culture was catching on. By the 50s, suburban America was dancing to mambo and cha-cha-cha, while sipping on daiquiris, presidentes, and Mary Pickfords. To the outsider, Cuba was an island in permanent party mode. However, the reality was very different. La mayoría de ese dinero que hacían esos negocios, por lo general eran personas que eran malversadores, eran corruptas. Había cerca de 1 millón de trabajadores desocupados. Mucha gente escasamente comían. El frío de tu cuerpo pregunta por mí. Los malversadores, los corruptos, los políticos te torturaban. Te sacaban las uñas, te daban electricidad en los testículos. Así a sangre fría. Y tuve la suerte que siempre tenía 2 pistolas, porque si me paraban, yo iba a vender mi vida muy cara. In Cuba, the gap between the poor and the elite continued to grow. The army suppressed free speech. The mob ran drugs and creamed off profits from gambling and hotels. Offshore corporations controlled the bulk of industry, and unemployment continued to grow. The conditions were ripe for revolution. By 1956, Fidel Castro and Che Guevara had gathered a force of guerrilla fighters to wage a revolutionary war. The movement spread quickly, encompassing radicals and the disaffected from all walks of life. In early 1959, Batista was forced to flee and the revolutionaries entered Havana. A new era had begun. Como en ese gobierno de Batista pues se mataban a los jóvenes, a los estudiantes, a los obreros, el pueblo pues no aprobaba aquello. Uno daban el paso adelante, se jugaban la vida como yo, como muchísimos se lo jugaron también, porque en aquella época no pensábamos
en beneficio ni en nada. Es decir, existía un patriotismo. Se veía que había un hombre que se iba abriendo paso ante tantas dificultades y ante tantos militares y policías detrás de él. El ciclo de Fidel Castro fue surgiendo como un ídolo. A partir del triunfo de nuestra revolución en el año 1959, es que nosotros, la clase trabajadora, hemos sido considerados como verdaderos seres humanos, con salario decoroso, la salud la tenemos garantizada, la educación, no importa el sexo, garantizado, y salarios iguales tanto para uno como para otro. No hay ningún tipo de discriminación en ese aspecto. With the socialist outlook, the revolutionary government nationalized major industries and utilities, most of them foreign-owned, and began a process of land reform. The US retaliated with an embargo on Cuban exports, then broke off diplomatic relations and sponsored the aborted Bay of Pigs invasion. Cuba began to ally itself with the Soviet Union, a move which culminated in the Cuban Missile Crisis of 1962, when Fidel Castro gave them permission to deploy nuclear missiles on the island. Although war was averted, Cuba ultimately paid the price when the US imposed a full economic blockade on the country and the CIA made multiple failed assassination attempts on Fidel Castro himself. Financially and politically isolated, Cuba needed to be strong and resourceful, and the Cuban people would have to fight once more. Nuestro país embotellado, un rayo de sol atrapado, siglos destilados en la historia de nuestro ron cubano, nuestra memoria. Los Estados Unidos dijeron, el pueblo si sigue a Fidel, pero si lo metemos en un bloqueo, el mismo pueblo es el que se va a encargar de tumbar a Fidel. Ese bloqueo durante tantos años indiscutiblemente ha afectado, pero no han podido tumbar a la revolución ni a Fidel. Es decir, que una de las idiosincrasias de este pueblo es que es muy aguerrido. Siglos destilados en la historia de nuestro ron cubano, nuestra memoria. Paloma blanca, la mensajera, trae un mensaje que manda Dios. Y si la ves, dile que vuelva, que ese mensaje lo manda Dios. Paloma blanca, paloma negra por allá arriba ahora. Ataca. El macho o la hembra conquistadora salen a conquistar. Después de un tiempo, estando en celo, él va a salir a buscar una mujer o ella sale a buscar un macho como tal.
El vuelo de la paloma te dice en qué momento de la conquista, va la conquista. Empieza a volar mucho más bonito y es un momento en donde te das cuenta que se están enamorando y lo que queda es ver quién coge a quién. Ya una vez que la compañera o el compañero lo entran en el cajón, uno jala aquí. La coge y la vende. Y es una platica para aquí. Pues ahí tienes 60 pesos cubanos. Y a lo mejor una no te parece mucho, pero cuando coges 10, son 600. Hay mucha gente en Cuba que trabaja por 300. Un mes. Raperos y palomeros. Echa pa' acá, entra pa' acá y un licenao. Dentro, dos negrones y un blanquito rompieron el mote y se facharon los estereotipos. Salieron fuera del circuito por el Capri, el Nacional, el Fanguito, irrumpiendo con music en la multitud y tunturun tumbando ya me puse fu y difundiendo lo mismo por wifi que por Bluetooth. Pásalo por Bluetooth, no pares. La clave la tienes tú. ¿Qué cosa? La bomba la pongo yo. ¿Cómo que no? Pásalo por Bluetooth, no pares. La clave la tienes tú. La bomba la pongo yo. Mira cómo mi rima te lleva. Whether it's capturing pigeons in urban neighborhoods or repairing 50s American cars without access to spare parts, creativity and improvising new solutions are an essential part of the Cuban identity. Faced with a blockade from the US, which put them at a disadvantage with the rest of the world, Cubans have had to find clever ways to compete while remaining true to their revolutionary values. Medicine, tobacco and rum were seen as being key to the island's economic survival. In-depth research programs were instigated, in time making Cuba once more a leader in terms of innovation. In rum, the program was headed by Don Navarro. Cuando yo llego en el 71, quedó prohibida por los Estados Unidos que pudiéramos exportar rones hacia esa nación, que era el mercado principal de aquel entonces de los rones cubanos. Era muy difícil para uno pensar en grandes crecimientos a un plazo corto, ¿no? La mayor atención entonces la prestamos a afirmar tanto nuestra calidad que lo hiciera irrepetible. Alongside raw ingredients, one of the main advantages Cuba had in making its rum unique was that only they had the people with the expertise to blend it. To understand why, first you have to understand how the liquid is stored. Yo digo que la caña de azúcar es la madre, el alambique es el embrión y el barril es la universidad del ron. All drinks which are aged in cask, like cognac, whiskey or rum, are a blend of spirit, oak and air. Inside the cask, the liquid pulls in flavors like vanilla and sweet spice from the wood, making it ever more complex. With every exhalation, however, alcohol leaves the cask and is lost to the air. Distillers call this the angel's share. In the cold climate of Scotland, this happens quite slowly. A cask of Scotch whisky will lose just 2% of its volume each year to Scotland's Angels. However, in the hot climate of Cuba, this evaporation happens more quickly. A cask of Cuban rum loses between 6 and 8% of its volume each year, a larger share for Cuba's much larger group of divine drinkers. No surprise then that many Orishas are known for their love of rum. This also means that Cuban rum picks up mature characteristics and flavors twice as fast as Scotch whisky. In Cuba, the casks are then divided into various building blocks of different ages, aromas and flavors known as bases. Each bottle of Cuban rum is a skillfully selected blend of several of these. This complexity requires the expertise of someone with scientific knowledge, taste and experience, a maestro del ron cubano. Entrar a una nave es como cuando uno entra a una iglesia, es decir, a una catedral. Cuba es una sociedad de mezcla, es decir, su población y sus culturas se fueron y se han ido desarrollando
a través de su historia por la mezcla étnica y la mezcla de cultura. Y el ron, como la música, como el tabaco, la cocina, no ha estado exenta de esa mezcla. Es decir, en el ron también se han ido experimentando y se han ido aprendiendo de todas esas cosas. Nosotros no embotellamos alcohol. Nosotros pretendemos embotellar parte de la cultura cubana en cada botella de ron. The revolutionary government also gave priority to other areas where Cuba could punch above its weight. Giving access to young people from all backgrounds to sport and the arts allowed the country to become known as the home of musicians, athletes and dancers. Despite a population of just 11 million, Cuba became the most successful Latin American country in Olympics history. Legends were created, like high jump world record holder Javier Sotomayor and Felix Savon, the great heavyweight boxer who won 3 consecutive Olympic gold medals in the 80s and 90s. Like his compatriot Teófilo Stevenson, Savon chose to stay faithful to the ideals and visions of an independent Cuba and turned down many multi-million-dollar offers to leave and turn professional. As Stevenson once famously said, "What are $8 million compared to the love of 8 million Cubans?" El campeón soy yo. Ya, bien. El primer deportista aquí de Cuba se llama Fidel Castro Ruz, porque mucho apoyo que nos dio. Todo lo que soy se lo debo a la revolución. Mano izquierda, vivo con la mano izquierda, Y el amor, el amor que nos inculcaba el día de defender nuestras 4 letras, Cuba y las competencias internacionales. Eso vale más que todos los millones de pesos del mundo. Ya. Primera pelea de la Olimpiada, a mí se me fractura la mano. Entonces decía, bueno, ¿qué voy a hacer aquí? Yo no puedo perder. Caminaba por la villa con la mano aquí, dentro del pulver, o por aquí, atrás del pulver, para que el Comité Olímpico Internacional no me viera y me sancionara. La tercera pelea, el primer asalto, 1-1. Segundo asalto, 3-3. Cuarto asalto, 5-5. Yo dije por dentro, yo no puedo perder esto. Bien, y con la misma mano releccionada le dije, vea, yo no te voy a decir. Y tenga el aire. Y lo otro. Y la gente mía de Cuba. Y todo el mundo me está viendo. Y ahí fue donde yo gané la pelea. Estaba 5-5-9 a 7. Yo dije, wow. Y bueno, eso es una de las experiencias que te puedo contar. Ser cubano es luchar por lo que queremos. Eso es ser cubano. Amén de las situaciones que pasamos, porque hemos sido un país bloqueado, que hemos sido un país que hemos tenido que pasar trabajo y tal. Amén de todo esto, siempre hemos como encontrado ahí una vía para ser felices de alguna forma. Hemos tenido que ingeniárnoslas para seguir y para estar. El intento apenas ha hecho que nosotros asumamos una actitud como diferente. By the 1970s, Cuba had become increasingly economically dependent on the Eastern Bloc. So when the Soviet Union collapsed in 1991, the fallout was severe. Fuel supplies stopped, industry shut down, and food rationing became more drastic. The special period of tough austerity had dawned. To make matters worse, in 1995, America passed the Helms-Burton Act, which penalized firms and countries which traded with Cuba. Eran apagones, no había transporte, prácticamente el país estaba en una crisis absoluta económica. Yo a veces recuerdo esa etapa, no sé si éramos más jóvenes, y los jóvenes siempre están llenos de optimismo y de fuerza y de ganas de hacer cosas y de energía. Era un momento también muy creativo, en ese sentido te lo digo, ¿no?
Todo aquí a nivel de invento, del tornero, del otro que hizo una innovación, de aquel que quitó una pieza y otro la rellenó y la volvió a recuperar. Es con lo que se mantienen en ciertos carros. Este es el chasis del 48, que estamos haciendo una reconstrucción con aquel chasis de aquel carro 48 que tenemos allá, un Chevrolet 48. Vamos a poner esta pata porque aquella pata no sirve. Y esta está podrida. Entonces la que este tiene podrida, que la tiene buena. Y la que este tiene buena, que la tiene podrida. A la salud de los médicos de los carros americanos. Quiero tomarme un traguito de ron. In the mid-90s, that Cuban creativity was given another outlet when the government allowed small private businesses to open. Many people started restaurants called paladares in their homes. The most famous was Havana's La Guarida. Tengo un amigo que decía que si uno quería conocer Cuba, aquí en este edificio tenía una ocasión excepcional, porque se podía ver lo que fue Cuba, que es este edificio maravilloso, hoy venido a menos, producto de, bueno, los años difíciles que hemos tenido, pero al llegar a La Guarida, al llegar a donde está el restaurante, puedes ver a un país que vive con esperanza, un país que tiene la esperanza de mejorar, que tiene la esperanza de reconstruirse y de reinventarse desde adentro. So out of this kind of dark time comes this new Cuba rising from the ashes, if you want. And part of that was a new drink. In fact, it was an old drink, but it was one that was popularized and became an absolute global phenomenon. That was the mojito. The US blockade remains in place, and Cuba still can't export rum or indeed anything else to what was once its biggest trading partner. 50 años bloqueo y aquí estamos. No nos rendimos. Cubita la bella que a todos alegra y amarga sus anchas se siente. Se goza hasta la madrugada quemando, descansa si puede. La lucha no para, tampoco la fuerza y el swing de su gente. Labrando su suerte, intrincado el camino y el arte de más fino donde la mira trasciende en La Habana. However, Cuba is once again fashionable and is more connected globally than ever before. No, esto es para adelante. Esto está súper bien. Y ya se vienen rompiendo tabúes que hace unos años atrás teníamos. Tenemos más oportunidades, tenemos más, no sé, tal vez más carreras, más opciones. Se amplía el mundo de la cultura, muchas relaciones con otros países. One big change is that Cubans can now access the internet from public Wi-Fi spots in parks or squares. This being Cuba, though, it's a social activity. No, a veces vas a conectarte a buscar una amistad en internet y consigues una amistad en el parque. What the fuck? Cuba is evolving, and after centuries of struggle, the island is confident and looking to the future. There's been a surge of international visitors in the last couple of years, leading to investment in redevelopment and rising levels of luxury on the island. In turn, Cuban rum is also evolving, with high-end rums for the luxury market being developed, which are now competing globally with whiskey and cognac. Despite all the change, sugarcane fields are still an essential part of the landscape, and rum continues to be both a great reflection of and a catalyst of Cuban culture. Inside each bottle of rum is a spirit that connects Cubans with their past and helps them speak to their ancestors. It also continues to play a major role in defining their future. Una Habana que a pesar de su cana tiene ganas de vivir. A pesar de que la cosa está mala, el ritmo no deja de existir. Blancos, negros y amarillos, todos al mismo compás se mueven. Y si suenan los tambores, se te van los pies. Rumores, rumores, sanderos, hache con las flores que bailan pasiones de sueños, colores. Pregones, sonrisas, calores que afisan sudores que bailan a tiempo, contra tiempo, rima. Anhelo que enciende bolero, lleva ya está escuchando todos los rezos. Dame la fuerza, todo el viento, me vale canto, me llaman mis ancestros y suelto el verbo. Nace un niño, se bebe ron. Muere una persona, se bebe ron.
Hay una boda, se bebe ron. Hay un divorcio y se bebe ron. Es lo primero que se hace. El ron cubano es parte de nuestra idiosincrasia. La cubanía es todo esto. Si no hay ron cubano, no hay Cuba. Salud, señores. A la salud nuestra. Nuestro país, Cuba embotellado, un rayo de sol atrapado, siglos destilando en la historia de nuestro ron cubano. Óyelo. Ana banana na na na, ana na na na, ana na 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 na, ana na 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 na. Es la historia de nuestro ron cubano. Se le ve, ana na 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 na. Se le ve, ana na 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 na. Nuestro país. Ahí nada más. Ahí nada más. Coño, luchando. No, aquí en Cuba. Ahí. Cuba embotellado. Es la historia de nuestro ron cubano. Siglo. La. Es la historia de nuestro ron cubano. Se le ve, Echa para acá, entra para acá, you listen now. ¿Qué? El ron de Cuba siempre ha sido así. Escucha para acá, firma para aquí. Sabroso como el maní. Los niches, mucha ri. Pasas al sol, viaja a la luna. El añejo de Cuba. El añejo de Cuba destila fortuna. Por eso te lo canto así. Escúchalo, sabroso como el maní. Sabroso como el maní. Bomba, otra onda. Sabroso como el maní. Sabroso desde el tiempo de España, desde cuando los mambis y sus hazañas. El secreto está en la caña, les trae a la roca, como quiera te regaña. Bomba, el ron de Cuba siempre ha sido así. Escucha para acá, firma para mí. Sabroso como el maní. Por favor, hazme caso a mí. Y pasas al sol, viaja a la luna. el añejo de Cuba. El añejo de Cuba destila fortuna. Por eso te lo canto así. Escúchalo, sabroso como el maní. Es la mejor opción para la fiesta y te quita los temores y suena la orquesta. ¿Qué importa cuánto cuesta? Si no está él, se te marchita la propuesta. El ron de Cuba siempre ha sido así. Ahí. Sabroso como el maní. H para ti, H para mí. Sabroso como el maní. Ahora. El ron de Cuba siempre ha sido así.